Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәиу асессиа. Иури Воронов игәаларшәара иазку аконференциа аусура иацҵоуп. Афестиваль «Кунаки аҳәаақәа» ирҭагӡаны иахьа еиԥылеит Даӷьсҭантәи Аԥснытәи апоетцәа ҿарацәа. Иахьа имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа изаамҭанытәу аилатәара. Адепутатцәа аусӡбаратә мчразы Аконституциатә закәан аԥсахрақәа алагаланы, аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла ирыдыркылеит. Асессиа аҟны Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩцәас иалырхит Людмила Хуџьашвили, Рауль Пантиа. Егьырҭ акандидатурақәа Ҭамаз Қьецба, Сергеи Смыр, Иақәыб Лакоба Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩцәас рыҟаларазы иахәҭаз абжьқәа рымоуит. Асессиаҿы излацәажәоз егьырҭ азҵаарақәа Елана Лашәриаԥҳа ланҵамҭаҿ. Жәлар Реизара адепутатцәа русура иалагеит аусӡбаратә мчразы Аконституциатә закәан аԥсахрақәа ралагаларала. Уи ианалацәажәа, анаҩс актәи аԥхьараҿы адкылараз иқәдыргылеит. Ашьҭахь иаразнак аҩбатәи аҵыхәтәантәи аҿгьы ирыдыркылеит. Аинтерес зҵаз зҵаарахеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ралхрақәа рзы Аконституциатә закәан аԥсахрақәа ралагалара иазкыз. Апарламент аҿы Аԥсны Ахада еснагьтәи ихаҭарнак Дмитри Шамба иҳәеит, урҭ инарықәыршәаны алхрақәа рылахәхараз азин шрымам арҩашьыгатә маҭәашьарқәа здызкылоуи, иара убасгьы иаркым ашьауӷатә усҭҵаара зыдҳәалоуи атәылауаа. Ограничивается право избираться депутатом Народного собрания парламента Республики Абхазия гражданам, которые на день голосования имеют неснятую, непогашенную судимость, а также гражданам, больным алкоголизмом, наркоманией, токсикоманией, хроническими и затяжными психическими расстройствами. Также изменения предусматривают, что право выдвигать кандидатов в депутаты будет принадлежать только лишь политическим партиям и группам избирателей. Адепутат Валери Агрба иажәақәа рыла, арҭ аԥсахрақәа хра рылоуп, избан акәзар, иалдыршоит алхрақәа зыҽрылазырхәуа рыбжьара иакәым знапы алаку ралыршәшәара. Адепутатцәа аӡәырҩы уи азы ргәаанагарақәа рҳәеит. Жәлар Реизара ахаҭарнак Ҭемыр Гәлиа игәаанагарала, дарбанзаалакгьы апарламент алхрақәа ирылахәхо аԥсшәа идыруазар ахәҭоуп, уи инаҷыдангьы иреиҳау аҵарадырра шимоу шьақәирӷәӷәар ауп. Ҭемыр Гәлиа иажәақәа рыла, 25 шықәса еиҵаны изхыҵуа алхрақәа ралархәра мап ацәктәуп. Трудно себе представить, как может быть депутат парламента, то есть гражданин государства, который не знает язык и баллотируется в парламент. Это первое. Здесь не сказано об образовании. Как минимум, кандидат в парламент должен иметь высшее образование. Кто сказал? Ну, на мой взгляд. Жәлар Реизара ахаҭарнакцәа алацәажәеит административтә бзианеилагарақәа рзы акодекс аԥсахрақәа ралагалара азҵаарагьы. Иҳәатәуп, ари апроект раԥхьатәи ахәаԥшраан аиҳараҩык адепутатцәа адгылара шарымҭаз. Усҟан иҟаҵаз ажәалагалақәа ҳасаб рзуны, уажәтәи апроект аԥсахрақәа аларгалеит. Ажәалагалақәеи акраамҭатәи алацәажәареи рнаҩс адепутатцәа азакәан апроект аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Жәлар Реизара ахаҭарнак Дмитри Гәынба адепутатцәа ирыдигалаз азакәан апроект инақәыршәан, ақыҭа Арсаул уаанӡатәи ахьӡ Приморская азыргьежьра азҵаара иахәаԥшуан. Ақыҭа Приморск Арсаул ҳәа ахьӡ ахьырыԥсахыз уи анхацәа агәынамӡара рызцәырнагеит. Дмитри Гәынба уи инамаданы ажәалагала ҟаиҵеит. Жители села Арсаул Гудаутского района обращаются к вам с просьбой о внесении в парламент Республики Абхазия предложения о возвращении прежнего исторического названия села Приморское. Это единое мнение всех жителей села. Конец письма. Впоследствии мной была организована встреча спикера парламента Валерия Бганба и сейчас уже вице-спикера Валерия Гварча с жителями села Арсаул, где сельчане высказали мнение о несоответствии названия села Арсаул историческому названию села. После долгих последних консультаций мной с сельчанами было найдено новое решение, которое, уважаемые коллеги, предлагаю вам на рассмотрение, а именно село Арсаул Гудаутского района переименовать в абхазское название Агаҿа, а в русской транскрипции село Приморское. Адепутат Сергеи Шамба иҳәеит, знык зыхьӡ ԥсахыз ақыҭа ахьӡ уаанӡатәи ахь аиҭархынҳәра иаԥсам ҳәа шиаԥхьаӡо. Арсаул переименовали в результате борьбы абхазского народа тогда, понимаешь? Остановка электрички даже была Арсаул тогда. Все прекрасно с этим считались. А что сейчас такое случилось, что нужно поменять на Приморское? Адепутатцәа рыбжьара ари азҵаара аимак цәырнагеит, ирацәан иҳәаз агәаанагарақәа. Ақыҭа Арсаул ҳәа иахьӡыртәыз, ақыҭа Арсаул ҭоурыхла дунеихаан иахьӡӡамызт. Сергеи Миронович-иԥа иашаны ишәҳәеит, его, шәаангыл, его в 60-е годы только назвали Арсаул ахьӡыртәит амни ақыҭа. Нас ҳаибашьра аамышьҭахь Цәкәара ахьӡыртәит, Валери Меиԥа ара уажәы нас иҳәо. Уи аԥхьа Иҟан ақыҭаҿы хозяйства были, Прогресс, Бараташвили, Кантариа, Каганович, Арсаул, но ақыҭа Днухан Арсаул ахьӡымызт, ақыҭа раԥхьа иахьӡын, Петропавловский ахьӡын, нас Приморский ахьӡыртәит, нас ақыҭа Санапирова ахьӡыртәит, нас Приморский ашҟа иҭаркит. Дунахаан аҭоурых аҿы Арсаул ыҟаӡамызт, Кан Валери-иԥа, иҟаӡамызт, аҭоурых аҿы ақыҭа иахьӡым. Арсаулаа иахьа изыхҟьазаалакгьы рқыҭа ахьӡ Арсаул ахыхны Приморское шьақәдыргыларц иашьҭоуп. Ари еиԥш агәаҳәара алогикеи аҭоурыхтә ҵаҵӷәи амазароуп. Аԥсны иахьатәи аполитикеи аԥсуа бызшәеи аҭоурых баақәа рыхьчареи, ҳадгьыл аҿы ҳмилаҭ хаҿсахьа ашьақәыргылареи, урҭ реиқәырхареи рус иаҿамгылозароуп. Адепутатцәа аӡәырҩы ирҳәеит ишақәшаҳаҭым ақыҭа ахьӡ агаҿа ҳәа аиҭагара. Агәаанагарақәа рнаҩс ажәахәҟаҵаҩ Дмитри Гәынба иазгәеиҭеит абыржәтәи ахьӡ шакәу иԥсуа хьӡуп ҳәа ииаԥхьаӡо. Адепутатцәа рыбжьара ари азҵаара аимак цәырнагеит. Уара мап ацәаҳкуа, мап ари, нас акәӡам, закәанла, ҭоурыхла ишыҟаз абас ҳәа пату иақәҵаны, мап ацәаҳкуазаргьы, мап ацәаҳкуазаргьы пату роуп. Акәымҳәаӡакәа ҳахьынеибакы-еибагаз даара игәыҵшьон. Ииашоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом ас аицәажәара, апровокатор ҳасабала аицәажәара, ақырҭцәа ирыдкыланы аицәажәара ииашоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Сҩызцәа, ҳаҭыр зқәу Валери иԥеи Аполлон Елмысхан-иԥеи даара пату рықәсҵоит, убасҟак пату рықәсҵоит, ражәақәа рзыҳәан срызгәааӡом. Убасҟак пату, рықәрагьы пату ақәсҵоит, абзиара шәымазаап. Аха абас ацәажәара, абри, абра нас уаҩ ҽазнык еиҭасҳәаӡом, нас Алмас ииҳәазоуп. Абас ажәлар ргәаанагара, абарҭ наскьаган, абарҭ иаҳа апатриотра рыламкәа, иаҳа рыԥсны рҭахымкәа, рқыҭа рҭахымкәа ҳакәымкәа, абас ҳамцәажәап, ҳаҭыр зқәу адепутатцәа. Апарламент ахантәаҩы Валери Бганба иажәа алагалала, Дмитри Гәынба азҵаара ахәаԥшра аҟынтә ақәгара дақәшаҳаҭхеит, уи анаҩстәи аилатәараҿы еиҭалацәажәаран иҟоуп. Анаҩс ииасын акадртә зҵаарақәа рахь. Адепутатцәа ирыдгалан акандидатурақәа, Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩцәаз Ҭамаз Қьецба, Иакәыб Лакоба, Рауль Ԥанҭиа, Сергеи Смыр, Людмила Хоџьашвили рыҟаҵараз. Абжьаҭара мҩаԥысуан маӡала, анаҩс ишеилкаахаз ала, Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩцәа зыӡбахә ҳәаз хәҩык рҟынтә ишьақәырӷәӷәаз ҩыџьа роуп. Адепутатцәа рыбжьы рырҭеит Людмила Хоџьашвили, Рауль Ԥанҭиа, иара убасгьы ауаҩы изинқәа рыхьчара зшьақәырӷәӷәан Дмитри Маршьан. Адепутатцәа Кан Кәарҷиеи Валери Агрбеи абжьаҭара алҵшәақәа ирықәшаҳаҭымхаӡеит, дара ргәаанагарала аилагарақәа аҭыԥ рыман. Валери Агрба иҳәеит, Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩцәа ралхра иазыԥҵәоу аԥҟарақәа еилаган ҳәа шиаԥхьаӡо. Адепутатцәа реилатәара иацҵахоит уаҵәы. Уаҟа ирылацәажәаран иҟоуп иахьа изхьымӡаз азҵаарақәа. Елана Лашәриа, Саида Гәхаа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵарауаҩ, кавказҭҵааҩ, ауаажәлар аполитикатә усзуҩ Иури Воронов игәалашәара иазку жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа аусура иацнаҵон иахьа. Уи иалахәыз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи Дырмит Гәлиа ихьыӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт рҟны гәыԥ-гәыԥла рҽеихшаны ажәахәқәа ҟарҵон. Еицырдыруа аҵарауаҩ, кавказҭҵааҩ Иури Воронов диижьҭеи 75 шықәса аҵра иазку Кавкази уи иаԥну атәыла аҿацәқәеи рҟны археологиатә аартрақәа абаҟақәа рықәреи рҵаки рышьақәыргылара захьӡу жәларбжьаратәи аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны аҳәынҭқарратә музеи азал аҿы имҩаԥысит Аԥсни уи анҭыҵи рҵарауаа злахәыз аконференциа. Араҟа абжьаратәи ашәышықәсақәа ирыҵаркуа археологиа атемала ажәахәқәа ҟарҵеит аҵарауаа. Аҟазараҭҵааҩ Сурам Сақаниа ажәахәқәа рыҩаӡара даара иҳаракны ишьеит. Аконференциа иалахәқәа рацәаҩуп, еиуеиԥшым амаҭәарқәа, еиуеиԥшым специализациа змоу ауаа, Москва, Франциа, егьырҭ Нхыҵ Кавказ еиҳарак рацәаҩны, Ростов шәҭахума, Краснодар шәҭахума, Адыгеинтәи шәҭахума, седр абас иалахәуп еиуеиԥшым аҵарауаа. Иаци иахьеи сызхәаԥшыз арҟан, иашоуп, иналскаақәаша ыҟоуп адокладқәа, иаҳҳәап, Василиненко иацы дықәгылеит, доклад бзиа иман, азҵаарақәа ҳаманы, азҵаарақәа иаҳҭеит, иаҳдыруаз ыҟоуп, иаҳзымдыруаз ыҟоуп, иаҳзааирԥшыз ыҟоуп. Убыс ауп, иахьа ишәеижәбон Алхас Аргәын дықәгылеит, доклад бзиа иман, адоклад бзиоуп ҳәа зысҳәо убриоуп, маҷк ипроблема аниоуп Аԥсны аҭоурых аҿы, еиуеиԥшым аҩырақәа ирҳәо ала, ҳҳәап, грек ҩыра, бырзен ҩырақәа, мамзаргьы латин ҩырақәа иаарыцҳауа абри, ишԥасҳәари, Трахеиа ҳәа қалақьк ыҟан, хыхьчарҭа ӷәӷәа ҭыԥк ыҟан, аԥсуаа ахьеибашьыз, аурымқәеи дареи, абырзенқәеи дареи ҳәа, убри иазкны. Заатәи ахышәышықәсқәеи антикатәи аепохеи ирыҵаркуа археологиа захьӡыз аконференциа мҩаԥысит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы. Араҟа аҵарауаа даараӡа аинтерес зҵоу ажәахәқәа ҟарҵеит ари аамҭа иаҵанакуа Аԥсны аҭоурых иазкны, насгьы иара Воронов ихаҭагьы иҭҵаарақәа инарыдҳәалан. Аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩ Фарид Кобахьиа иажәахә аҿы дазааҭгылеит Аԥсны раԥхьаӡа акәны аихакульт ахы анцәырнагаз. Иара аҭҵаара актуалра амоуп, раԥхьаӡа инаргыланы аԥсуаа рывтохтонтә теориа шаҳаҭра ауеит аԥсуаа жәытәнатә аахыс ара ишықәынхоз, ари адгьыл дара шьадала дара ишыртәу, насгьы иара типологиала уазнеиуазар, иаҳҳәап, аихакульт Азиа Маҷ иҟаз ацивилизациа, ахаҭқәа рцивилизациа аҟны иааннакылоз аҭыԥ ҷыда, ара аԥсуаа ишрымаз, уа дара ишрымази, даараӡа иеиҿурԥшыша рацәоуп. Еицырдыруа аҵарауаҩ, кавказҵаа Иури Воронов диижьҭеи 75 шықәса аҵра иазку жәларбжьаратәи аконференциа аусура иацнаҵоит. Агәыҳалалратә фонд «Азҳара» ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит. Ишдыру еиԥш, афонд аԥҵан Жәлар реизара адепутатцәа гәыԥҩык раԥшьгарала. Хықәкысгьы иамоуп зтәылаҿы инхо аԥсуаа аҭаацәара дуқәа ацхыраара рыҭара. Афонд «Азҳара» аԥҟарақәа инарықәыршәаны, зыҩнаҭа хҩык, мамзаргьы инеиҳаны ахшара ииуа, 100 000 мааҭ аԥара рызшәалахо декабр мза 31, 2016 шықәса инадыркны. Убри инаҷыданы ахәыҷы шықәсык ихыҵаанӡа есымза 3-3 нызқь мааҭ изшәалахоит. Афонд «Азҳара» ахеилак хазы игоуи аиуристтә хаҿқәеи рахь ааԥхьара ҟанаҵоит Жәлар реизара адепутатцәа раԥшьгамҭа иадгыларазы. Уажәы шәара шәекранқәа рҿы ижәбоит агәыҳалалратә фонд «Азҳара» аԥара ахыԥхьаӡаларҭа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Аслан Кобахьиа, рминистр Аслан Кобахьиа аилацәажәара мҩаԥигеит ашьаусԥшааратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны. Дара аҳасабырбақәа ҟарҵеит ҳазну ашықәс 10-мзтәи русура аихшьалақәа ирызкны, еиҭалҳәоит Амра Џьынџьалԥҳа. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшааратә усбарҭа ахылаԥшра-методикатә ҟәша аиҳабы Дона Кәарҷелиа ашьаусԥшааратә ҟәша аусура аҟаҵарбақәа рышьҭыхразы ҳазну ашықәс 10-мз ирылагӡаны иҟаҵаз аусура атәы лҳәеит. Иазгәалҭеит, ари аамҭа иалагӡан 15-нтә ицаны ашьаусԥшаара аҟәшақәа аметодикатә цхыраара шырзыҟарҵаз. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа иазгәеиҭеит, ашьаусқәа реилыргара знапы иану аусзуҩцәа зегьы азанааҭ аганахьала рдыррақәа ҳаракызар шакәу. Дона Кәарҷелиа уи аҭакс илҳәеит, ашьаусԥшааратә ҟәшақәа рҟны аус зуа аусзуҩцәа бжьаратәила аус руеижьҭеи ҩышықәса роуп иҵуа, напхгара рызҭо ракәзар, хәышықәса инаркны 20 шықәсанӡа аус рухьеит. Убри инамадан, аԥхын аамҭаан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахылаԥшра-методикатә ҟәша аусзуҩцәа Гаграҟа ишьҭын, уа ацәгьоурақәа раарԥшразы апрофессионалтә цхыраара рзыҟаҵаразы. Аслан Кобахьиа иҳәеит, амҩатранспорт машәырқәа ареспублика аҟны зегь реиҳа иҵарны иқәгылоу проблеманы ишаанхо. Убасгьы иазгәеиҭеит, ари аҳәынҭқарра амилаҭ шәарҭадара шыҵнашәаауа. Аилатәараҿы убасгьы иазгәаҭан, амҩатранспорт машәырқәа рзы афактқәеи раԥхьатәи аматериалқәеи аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа ишроуз еиԥш, ашьаусԥшаара усбарҭақәа рахь иаразнак инарышьҭлар шакәу. Ҳазҭоу ашықәс 10-мз ирылагӡаны Гагратәи аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша амҩатранспорт машәыр иадҳәалоу ашьаусқәа 16 хацнаркит. Урҭ рахьтә фба нашьҭын аусбарҭа ашҟа. Изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара иадҳәалоу ашьаусқәа ракәзар, ҳазҭоу ашықәс 10-мз ирылагӡаны ашәҟәы иҭагалан 110 цәгьоура. Урҭ рахьтә 72 ашьаус аӡбарҭахь инашьҭуп, 82-ҩык рганахь ала. Аминистр иҳәеит, ас еиԥш ацәгьоурақәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа рхала ракәымкәа, аҭыԥқәа рҟынгьы аусурақәа шымҩаԥгалатәу. Ашьаусԥшаара аусбарҭа аиҳабы Беслан Парулуа аизара иалахәыз ирзеиҭеиҳәеит ауаажәларра рҟны анырра ҟазҵаз ацәгьоурақәа рыҭҵаара шымҩаԥнагало хықәкыла Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭа. Аусутә еилацәажәара хыркәшо Аслан Кобахьиа адҵа ҟаиҵеит аоперативтә маҵзурақәа зегьы рымч азыркырц изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара иадҳәалоу ацәгьоурақәа раарԥшра. Аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭа аусзуҩцәа ирыдҵоуп амҩатранспорт машәырқәа рхыԥхьаӡара армаҷразы еснагь апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡаларц. Аминистр ашьаусԥшааратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәеи аилыркаара аҟәшақәеи рҿаԥхьа дҵаны иқәиргылеит дара ирыҵаркуа аусбарҭақәа аԥышәа змоу аусзуҩцәа рыла еиқәдыршәарц азы. Аԥсны ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу иалацәажәон иахьа еиуеиԥшым аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. Дара агәҭынчымра аадырԥшит ареспубликаҿы иҟоу аҭагылазаашьазы. Уи азы ргәаанагарақәа еибырҳәеит, иазгәарҭеит аҭышәныртәаларазы иаҭахуп ҳәа ирыԥхьаӡо алкаақәа. Егьырҭ ажәабжьқәа. Нхыҵ Кавказтәи иаарту акинои ателехәаԥшреи рфестиваль «Кунаки» аҳәаақәа ирҭагӡаны иахьа имҩаԥган Даӷьсҭантәи ареспублика апоетцәеи аԥсуа поетцәеи реиԥылара. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Афестиваль «Кунаки» Аԥсны имҩаԥыргоижьҭеи ҩынтәуп. Иара еиднакылоит хыԥхьаӡара рацәала аҟазара злоу ауаа. Убас иӡбан аԥсуа поетцәеи Даӷьстантәи ареспублика аҟынтәи апоетцәеи реиԥылара аиҿкаара. Ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа аҿар рзы еиԥш аԥышәа змоу рзгьы краҵанакуеит ҳәа азгәарҭоит аиҿкааҩцәа. Еиҳараӡак асасҵас сасны иаҳҭо Миасаҭ Муслимова ҳәа Даӷьстантәи иҟоу апоетесса лоуп, ари лак ҭыԥҳауп. Ари изаҳауа ирдыруазарц, иргәаласыршәарц сҭахуп. Ҳара ҳаибашьраан алак мшын уаҩы, ҳара ҳфлот аҟны иҳамаз аибашьраан иара напхгара ҟаиҵо иҳамаз уаҩы дыҟан, убарҭ ҳара абриаҟара иаҳцәыхараны иҟоуп, аха абриаҟарагьы ҳзааигәоуп, абриаҟара иаҳцәыхараны, абриаҟара иаҳзааигәаны иҟоуп. Убарҭ рҟазарагьы рпоезиагьы зегьы Аԥсны ирдыруа. Кавкази Аԥсни рпоезиа ҳәа захьӡыз аиԥылара иалахәыз ирыдгалан Даӷьстантәи апоет Миасаҭ Муслимова лырҿиамҭақәа. Лара апоезиа лнапы алалкит 2007 шықәса рзы, ақалақь Беслан атрагедиа аныҟала. Усҟан лара илнырны, аԥсҭазааратә шьаҭа аҭаны иаԥылҵаз арҿиамҭақәа арыцҳара иақәшәаз рҭаацәарақәа рхьаа еиҭарҿыцуеит ҳәа акраамҭа ицәырылгомызт, аха анаҩс илкьыԥхьит. Иахьа лара лҭыжьымҭа еиднакылоз ажәеинраалақәа дрыԥхьеит. Ас еиԥш иҟоу апоезиатә хәылԥазқәа амҩаԥгара ахәҭоуп, еиҳаракгьы аибадырразы. Автор иара иҩымҭақәа данузаԥхьо, даара акраҵанакуеит, лҳәоит апоетесса Гәында Сақаниаԥҳа. Сара сзыҳәан иахьа ҿыц аартра еиԥшхеит Масиаҭ Муслимова лпоезиа. Сара сзын Даӷьстанаа рпоезиа даараӡа иҳараку, даараӡа бзиа избо Расул Гамзатов. Инаҩс абас сгәы иақәшәаз краҵон исмаҳаижьҭеи, сымыԥхьеижьҭеи. Ҳара аибабара ҳагуп, ҳара ҳгәыбылра арҭбаара азыҳәаны аицәажәара ҳҭахуп, аиҭанеиааира ҳҭахуп. Еиҳарак сгәы иаанагоит, ажәа зда ԥсыхәа змам ауаа, ажәа амаҵ зуа, ари еиҳагьы ҳҭахызар ҟалап иахьа иҭынчым адунеи аҿы, иҭынчым Кавказ аҿы, апоет иажәа, апоет ибжьы иаҳнаҭо рацәазар ҟалап. Еиҵагылоу апоезиа знапы алаку аҿар рзы акәзар, ас еиԥш иҟоу аиԥылара акраҵанакуеит, дара зҿлымҳарыла ирзыӡырҩуан реиҳабацәа. Нхыҵ Кавказтәи иаарту акинои ателехәаԥшреи рфестиваль «Кунаки» мҩаԥысуанаҵы аҟазара, егьырҭ ахырхарҭақәа рыла еиҿыркаараны иҟоуп азҿлымҳара зуҭаша аиԥыларақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыратәи ақалақьтә библиотекаҿы иахьа иазгәарҭеит аԥсуа бызшәа амш. Уи хықәкыс иаман ашкол хәыҷқәа рыбжьара аԥсуа литературахь агәыбылра ашьҭыхра. Араион библиотекаҿы имаҷым ахәыҷқәа ирызку аԥсуа сахьаркыратә литература. Абиблиотека иаҭаауа аҵаҩцәа ракәзар, рхыԥхьаӡара есааира иазҳауеит. Араҟа аҵаҩцәа рзы иахьа еиҿкаан еиуеиԥшым аицлабрақәа. Уаҟа аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылоз иранашьан аԥсуа бызшәа аҿиара афонд араион библиотекахь иаанашьҭыз ашәҟәқәа. Араион библиотека аиҳабы Виолетта Иуанба иазгәалҭеит ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа аԥхьаҟагьы рыцҵара азгәаҭаны ишрымоу. Ҳколлектив ус иҳаӡбеит ашколқәа, агород школқәа, аԥсуа школ, интернат, аурыс школ, апорт ашкол, ахәыҷқәа иалахәны ахәылԥаз ҟаҳҵарц. Иахьа ҳабызшәа ахәыҷқәа абыржәнатә ишхәыҷу ианырымҵалак, нас ихьанҭахоит дара рзынгьы. Убри азын ахәбатәи, афбатәи, абыжьбатәи классқәа рзын иҟаҳҵоит абри ахәылԥаз. Ноиабр 18 инаркны 19-нӡа Краснодар ақалақь аҿы имҩаԥысуан Урыстәыла зегьтәи афестивальтә конкурс «Триумф». Уи ашҟа инаԥхьан Гәылрыԥшь араион аҟны иаԥҵоу ахәыҷтәы акәашаратә ансамбль «Марыхә». Ари аконкурс еиуеиԥшымыз аноминациақәа рҿы Марыхәаа аԥхьахә ҭыԥқәа ҩба ааныркылеит. Ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы Лери Адлеиба иажәақәа рыла, Урыстәылатәи ахәаԥшцәа идырбаз аԥсуа кәашарақәа гәахәара дула ирыдыркылеит. Афестиваль алҵшәақәа рыла амилаҭ кәашарақәа рҟны ансамбль «Марыхә» иреиӷьу ҳәа иалкаан. Акәашарақәа ҩба ақәҳаргылеит, номинациақәа ҩба рҟын ҳалахәын, ажәлар рыкәашара, нас астилизациа злагало ажәлар рыкәашара ҳәаны аҩбатәи номинациаҿы ҳхы алаҳархәит. Актәи номинациаҿы аԥсуа кәашара ақәҳаргылеит, актәи аҭыԥ ааннакылеит. Аҩбатәи стилизациа злагало акәашара ҳәа иқәгылаз, уигьы актәи аҭыԥ ааннакылеит, нас абарҭ аҩ-кәашарак ирыхәаԥшны, ажәлар рыкәашараҿы иреиӷьу ҳәаны ансамбль алкааны абас ахьӡ рҳәеит. Амобилтә еимадара А-Мобаил имҩаԥнаго алотереиа иалахәхо 10-ҩык рыхьӡқәа еилкаауп. Иахьа Аҟәа «Аҭынчра» мҩаду амаҵзура аҭыԥ аҿы имҩаԥган абилеҭқәа ралԥшаара. Хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра еизеит уи шымҩаԥысуа иахәаԥшырц. Альбина Жьиԥҳа ишәзеиҭалҳәоит ари аконкурс раԥхьатәи аетап аҟны зегь раасҭа изықәҿиаз рыхьӡқәа. Абилеҭқәа ралхра иалагаанӡа амаҵзура аҭыԥ ахь иааиуа иалагеит А-Мобаил абонентцәа, алотереиа алахәхаразы абилеҭқәа змаз. Арахь иааган ареспублика араионқәа зегьы рҟынтә абилеҭ ҭаԥсарҭақәа. Дара цаԥхала иаркын, аӡәгьы дызҭамло. Адәахьы зегьы ирбартә еиԥш имазеины игылан абилеҭқәа ахьеилаҵахо иакәу ҭаԥсарҭак. Еизоз ауааԥсыра ргәы хыҭ-хыҭуан, алотереиа актәи атур алагара аамҭа иазыԥшын, минуҭқәак рышьҭахь еилкаахон 10-ҩык, еиҳарак изықәҿиаз рыхьӡқәа. Абри алотереиа шымҩаԥысуа иабашәаҳаи, ишԥашәаҳаи? Телевизор ала объявление анаҟала, нас ҳхы алаҳархәып ҳгәыхәит ҳаргьы. Иаҳбап ишаало. Сара мчыбжьык заҵәык ауп, мама исзалхәеит аномер. Нас лара иаалхәеит алотереиа, саргьы исыздырӡомызт ишалхәаз, и убас иаалеит. Сгәы иаанагоит ҳаиааиуеит ҳәа, џьаракы. Алотереиа актәи атур хацыркын еизаз ауааԥсыра рҟынтә анаԥшыҩцәа ралхрала. Дара рҿаԥхьа ахықәкы хаданы иқәгылан алотереиа ииашаны амҩаԥгара ахылаԥшра. Анаԥшыҩцәа рҭыԥ ааныркылеит абилеҭ ҭаԥсарҭа азааигәара. Аимадара аусзуҩцәа аӡәаӡәала еиуеиԥшым амаҵзура ҭыԥқәа рҟынтә еизгаз абилеҭқәа зегьы ҭарыԥсеит џьарак. Уи ашьҭахь еизаз ауаа рҟынтә аӡә далхны аҭаԥсарҭа ирҵәиуан, абӷьыцқәа еиқәымларцаз. Под ваши аплодисменты, друзья, чтобы это было действительно всё честно. Да. Вот так вот, вот так вот, как она активно это делает. Абилеҭқәа зегьы анҭарыԥса, анаҩс ихацыркын зегь реиҳа ихадаз ахәҭа, аиааира згаз абонентцәа рыхьӡ аилкаара. Уи азы ҩаԥхьа амаҵзура аҭыԥ аҿы еизаз ауааԥсыра рҟынтә дааԥхьан аӡәы, абилеҭ ҭызгараны иҟаз. Первый участник, тот человек, который воочию увидит Леонида Якубовича, который воочию поспорит за главный приз. Автомобиль, друзья! Господи ты, боже мой. Заира Таркил. Номер телефона 779 80 42. Заира Ҭаркьыл, Альбина Хьынтба, Викториа Чернова, Инга Ԥачлиа, Алиса Сабикиа, Ҭемыр Шамба, Ульзана Ажәба, Беслан Бераиа, Кристоф Асланиӡе, Баҭал Царгәыш. Абарҭ ракәхеит А-Мобаил имҩаԥнагаз алотереиа аҟны аиааира згаз. Ноиабр 25 рзы дара еиқәшәоит Аԥсуа телехәаԥшра астудиаҟны. Уаҟа ауп аҳамҭақәа ахьыршо, усҟаноуп данеилкаахо алотереиа аҳамҭа хада, амашьына агара зылшаз. Алотереиа хыркәшеижьҭеи 10 минуҭ роуп иҵуа, аха ҳара иҳамоуп шьҭа нас асиа, аиааира згаз еиуеиԥшым аофисқәа рҿы, еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы инхо ҳауаажәлар актәи атур аҿы аиааира ргеит. Ушьҭа ҩымш рышьҭахь ироуеит алшара Леонид Иакубовичи дареи еицыхәмарыртә. Амобилтә еимадара А-Мобаил имҩаԥнагоз алотереиа аиԥш зеиԥшроу Аԥсны имҩаԥымсацызт, иара рхы аладырхәит 5000-ҩык инарыцны ауааԥсыра. Алотереиатә билеҭқәа рыҭира аҵыхәтәантәи амш аҽны Аҟәа амаҵзура аҭыԥқәа рҿы ауаа гәаран иқәгылан. Абилеҭ азхәарц зҭахыз зегьы рымаҵ руаанӡа аҭиирҭақәа рышә адыркуамызт. Алотереиа аналагоз хәыҷык иацәшәошәа иҟан, аиаша уҳәозар, аха нас аҵыхәтәантәи амшқәа рзыҳәан еиҳарак иаҳбар ҳалшеит рхыԥхьаӡара шырацәахаз. ҳазҭахыз, иаҳгозар иацтәи амш азы ҳаофисқәа аҵыхәтәантәи абонент, иара гәаҳәарала, иара алотереиа ахалархәра иҭахызар, иҭахнаҵы аофис аҳаргӡомызт, ҳабонентцәа рхыԥхьаӡарагьы иацлеит, хымԥада, уигьы гәахәара дууп. Нас иазгәаҳҭарц сҭахуп, иара абонент билеҭ мацарак иоур алшон, номер билеҭ мацарак аур алшон, убри зегьы хәыҷык аԥынгылақәа рзыҟанаҵошәа ргәы иабон, аха аҵыхәтәантәи амшқәа рзыҳәан ахыԥхьаӡара акыр ирацәахеит. Аилахәыра А-Мобаил 10 шықәса ахыҵра иазкыз алотереиа амҩаԥгараан ихадан иара иаартны, зегьы ирбартә, ираҳартә еиԥш аҟаҵара, аиааира згаз ихьӡ аӡәгьы агәыҩбара изцәырнамгарцыз. Ус иагьыҟалеит. Альбина Жьыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва иназынаԥшуа Аҟәа ақалақь Имам Шамиль ихьыӡ зху амҩаду инаркны Ацҳа ҟаԥшь аҟынӡа аӡыканал аусзуҩцәа аӡсрыцқәа ахьеизо аҵеиџьқәа рыцқьара иаҿын. Иахьа аусурақәа хыркәшан. Мызкы иалагӡаны ирылшеит 60 ҵеиџь рыцқьара. Дара рыцқьаразы ас еиԥш зымҽхак ҭбаау аусурақәа мҩаԥырымгеижьҭеи 10 шықәса инареиҳаны иҵуан. Анаплакы аӡыканал аусзуҩцәа ражәақәа рыла, аҵеиџьқәа рыцқьара мҩаԥыргонаҵы иҭыргеит 60 тонна инареиҳаны аҳәынҵәеи агәами. Аӡсрыцқәа ахьеизо аҵеиџьқәа рыцқьара анаҩс иҟоуп иӡбатәу азҵаарақәа, урҭ зегьы хәҭа-хәҭала ҳрызнеиуеит, рҳәеит акоммуналтә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Аҵеиџьқәа зегьы ирҭаланы аус руан аҷкәынцәа, ирыцқьаны агәам-чам иҭажьу ҭыргеит. Иара ус атрасса дрыцқьеит, иҳаӡәӡәоит абри атрасса, абри амашьына ду игылоу, абри атрасса аӡәӡәоит иара. Абри напорла атрасса аӡәӡәоит. Егьыс иара аҵеиџьқәа ирҭажьу убри зегьы ведрала иҭаҳгоит. Самосвал шәахәаԥшыр, азна ҭәуп, убриаҟара ҭаҳгоит. Уа тряпка ҭажьуп, уа песок, ахаҳә, ари ҟарҵеижьҭеи акоммуникациа аума хыҵуеит. Абри 45 рзы иҟарҵаз аусуп. Уи аахыс ашықәса ҵуа ижәбоит. И кое-где закәгьы хаҭаху ауп аремонт. Абри иаҳрыцқьаз мацара зегьы апроблема аӡбоит ҳҳәар ииашаӡам. Еиҭа абри аганқәа рахьынтәи иаауеит аӡқәа. Иҵегьы аҩнқәа абри нас Аҟәа нахьхьи ашьхантәи абра имылбаауеи, убырҭ иаауагьы убырҭ зегьы ирыцқьоит. Ҭагалан анҵәамҭазы ишьақәгылаз ахьшәашәара, иара убас ҭыԥқәак рҿы ашарԥазтәи аҵаа, уҭраҭыхи ашәыри змоу анхаҩцәа агәҭынчымра рызцәырнагоит. Аԥсны аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьазы амаҵзура аиҳабы Леуард Барцыц иазгәеиҭеит, макьана уацәшәартә еиԥш аҳауа хьшәашәахом ҳәа, амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп, иҳәеит иара. Абилеҭқәа ралхра иалагаанӡа амаҵзура аҭыԥ ахь иааиуа иалагеит. Кавказ зегьы, иара Урыстәыла иахьаҵанакуа, хәыҷык ахьҭақәа заа иааизшәа аабоит, аха абри азеиԥш ҭагылазаашьа, аԥсабара аҭагылазаашьа акырӡа иазыманшәало аамҭа ҳәа иазаҳԥхьаӡоит сынтәагьы. Акы, аҩбагьы, ус агәаанагара ыҟоуп, сынтәа ирацәаны ирҳәоит, аӡын абааԥсқәоит, ахьҭа дуқәа ҟалоит ҳәа. Ҳара агәаҭарақәа имҩаԥааго аҿы ус еиԥш иҟоу акгьы аабаӡом. Ишыжәбо еиԥш, нас хәыҷык иаҳҳәап, макьана 0 градус аҿынӡагьы илыбааӡам, уахынла иқәҵаауа иаабо, уи макьана 5-6 градус, уахынлагьы аԥхара ыҟоуп, уаҳа иӡӡам. Ашьха акырӡа иманшәаланы асы ашьҭагылара иаҿуп. Ари ҳаԥхьаҟа ҳзықәгәыӷша, абри аамҭагьы ҭышәынтәаланы имҩасп ҳәа агәаанагара ҳанаҭоит, абри аԥсабара иареи ус ианаамҭоу, иахәҭоу аԥсабара аҭагылазаашьа анымҩаԥаго. Еиҭазгәасҭар сҭахуп, ҳара Аԥсны иахьаҵанакуа ааигәа, араӡын ҳҭалаанӡагьы хьҭа бааԥск, џьара сык, ҵаак ҳазԥшӡам. Иахьа иаабоит, нас, анхацәагьы макьана рҽырақәа ҭарымгалаӡацт, иҭышәынтәалантә ҳазыҳәаӡом, аха аамҭақәа рҭагылазаашьа акырӡа ҳаԥхьаҟа иманшәаланы имҩаԥасуеит. Хәылбзиақәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит иҳараку аҳаирқәыӷәӷәара. Ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-7 метр. Аҳауақәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 4 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 5 градуск ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 4 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 6 градуск рҟынӡа инаӡоит. Лаҭа уахынла 0, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит, ақәа леиӡом. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 4 градус, ҽынла 13 градус ыҟоуп. Тҟәарчал уахынла градуск, ҽынла 9 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Очамчыра уахынла 4 градус, ҽынла 13 градус, Гәылрыԥшь уахынла 4 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, Гагра уахынла 5 градус, ҽынла 14 градус ыҟоуп. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 4 градус, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа уахынла 5 градус, ҽынла 13 градус ыҟоуп, Афон Ҿыц уахынла 6 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 5 градус, ҽынла 14 градус, амшын аӡы аҟәандара 15 градус ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, ажәҩан аҟны лассы-лассы ижәбозар еиуеиԥшым асахьақәа, уи амш цәгьа иазҳәоуп. Абри ауп иахьазы, абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.